Þá það 8. liður, samstarf og sameining sveitarfélaga. Bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason, félagslega óskar eftir umræðu samstarf og sameiningu sveitarfélaga. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, ástæða þess að ég óskaði eftir umræðunum þetta máli í bæjarstjórn kannski sú að þetta kom aðeins til tals á aðalfundi Eyþings núna fyrir skömmu. Það kviknuðu svona ákveðnar hugleiðingar í sambandi við það hvernig við höfum samstarfi sveitarfélaga hérna á Norðurlandi eystra, svona yfir höfuð. Þar kom líka fram umræða það hvort að það væri komin ástæða til þess að koma upp 3. stjórnsýslustiginu og þar fram við götum. Þetta nefnilega dálítið stórt mál í sjálfu sér, vegna þess að það skiptir mjög miklu máli hvernig við högum okkar samstarfi eða hvernig við högum okkar bara starfi innan sveitarfélags í heildina. Það skiptir máli hvernig við afsölum okkar ákveðnu valdi yfir til ákveðina stofnana úr sveitarstjórnunum til þess að taka fyrir ákveðin mál og afgreiða í okkar í raun og veru fyrirfram gefna samþykki. Það líka ákveðin kostnaður við þessar stofnanir sem við erum að setja á fót, eins og Eyþing, Atvinnuþróunarfélag Eyjafjarðar og svo erum við með Atvinnuþróunarfélag Norður-Þingeyinga líka, eða Þingeyinga, og það reyndar alveg einstakt í sjálfu sér að við séum með 2 atvinnuþróunarfélög á sama svæði. Það þekkist hvergi annars staðar. Það er svona kannski dæmi það hvað mætti nú hugsa upp á nýtt, til dæmis. Síðan erum við með fleiri stofnanir, eins og Markaðsskrifstofu Norðurlands sem tekur yfir bæði Norðausturland og Norðvesturland, og þarna skarast þættir því að Markaðsskrifstofa Norðurlands að vinna með til dæmis millilandaflugið og kemur inn á ferðaþjónustu sem vonlegt enda ferðaþjónustu aðilar þar ríkjandi, en þá eru Eyþing og Atvinnuþróunarfélögin einnig að fjalla þessu mál. Og maður svona velti fyrir sér skilvirkninni í þessu öllu saman. Það nefnilega þannig að ef maður skoðar aðeins þróunina hérna á Norðurlandi eystra, þá voru hérna í kringum 1990 30 sveitarfélög á Norðurlandi eystra. 17 hérna í Eyjafirði og 14 austan Vaðlaheiðar. Í dag þetta 13 sveitarfélög. Þau eru orðin 7 hérna í Eyjafirði og 6 austan Vaðlaheiðar. Það hefur sýnst orðið heilmikil sameining. En spurningin er næg. Það kannski ástæða til þess að við förum að huga að því að sameina þessi sveitarfélög sem eftir eru, allavega í færri sveitarfélög. Og ég nú eiginlega þeirra skoðunar að ég vildi gjarnan bara sjá á endanum eitt sveitarfélag hérna á Norðurlandi eystra. Þó ég sé ekki þar með að taka undir þessar hugmyndir sem eru nýkomnar fram frá samtökum atvinnulífsins 9 sveitarfélög á landi. Ég fyrst og fremst bara að horfa þá á Norðurlandi eystra með þeim kostum og kynjum sem það hefur. Nú, ef að við gæfum okkur það að það yrði löglegt hérna 500 íbúa lágmark, þá myndi fækka 5 sveitarfélög. Ef það yrði 1000 íbúa lágmark löglegt, þá yrði þetta 8 sveitarfélög sem að færa út. Þá yrði eftir 8 sveitarfélög fyrir ekki. Nei, þá myndi það fækka 8. Það yrði eftir 5. En það ekkert endilega þannig að það væri þá kannski bestu einingarna sem yrði eftir, vegna þess að það eru í raun það eru 4 sveitarfélög hérna í Eyjafirði sem eru yfir 1000 íbúar. En það er bara 1 austan Vaðlaheiðar. En ef við skoðum þá aðeins íbúaþróunina sem hefur átt sér stað, hvað er að gerast hérna á Norðurlandi? Ef við skoðum heildarfjölgun á Norðurlandi eystra, þá hefur fjölgað á síðustu 6 árum, þar að segja síðan 2010, 355 íbúa. Þetta er 1,2%
fjölgun, töluvert undir landsmeðaltali. Ef við skoðum aftur á móti Eyjafjörðinn, þá hefur fjölgað þar 463 vegna þess að það hefur fækkað 108 austan Vaðlaheiðar. Þar eru sveitarfélögin í nokkurri vörn. Og stærsta sveitarfélagi Norður-Þing hefur mist 92 íbúa á þessum 6 árum, sem dæmi. Ef við skoðum Eyjafjörðinn, þá fjölgun íbúa fyrst og fremst hérna á Akureyri. 566 íbúar, en 406 sem hefur fjölgað 3,2%, hins vegar hefur fækkað langmest í Dalvíkurbyggð. En einnig í Hörgársveit, annars staðar þetta sáralítil fjölgun eða sáralítil fækkun. Þannig að við erum kannski að sjá fyrst og fremst vöxt einhvern ráði hvað varðar íbúafjölgun hérna á Akureyri og í næstu sveitarfélögum. Þetta er kannski smá umhugsunarefni, en við skulum líka skoða það fjöldan. Hvað eru margir íbúar í Eyjafirði? Jú, þeir eru 24.546 1. desember 2015. Við náum ekki einu sinni Hafnarfirði að stærð, ef við tökum allan Eyjafjörð. Ef við tökum allt Norðurland eystra, þá 29.361, við erum örlítið stærri eining en Hafnarfjörður, en töluvert minni en Kópavogur. Þannig að út frá mannfjölda séð, þá ekki sem stendur í vegi fyrir því að þetta svæði, hvort sem að það Eyjafjörðurinn sér eða Norðausturland allt, það ekkert að því að taka það sem eina stjórnunar einingu. En þá komum við aftur á móti að fjarlæðunum og að því að það geti verið mismunandi menning, það geti verið mismunandi samfélagsgerð og eitthvað fleira sem hefur þarna áhrif. Og það kannski það sem að menn eru kannski smá vandræði með þegar menn að tala sameiningar. Vegna þess að við erum Akureyringar, við erum líka Íslendingar. Þeir sem búa á Grenivík, þeir eru Grenvíkingar og líka Íslendingar, en þeir eru ekki Akureyringar. Og þar vandast málið að einhverju leyti. Og þeir sem búa í sveitunum hérna í kring, eins og Eyjafjarðarsveit, þeir eru Eyfirðingar hugsanlega, en þeir eru ekki Akureyringar. Við erum komin kannski þarna inn á ákveðið tilfinningasvið það hvar við merkjum okkur og hvernig við horfum á okkur sjálf sem hluta af einhverju mengi. Ég sagði til dæmis við einhvern daginn sem að sagði við mig þegar við vorum að ræða þessi samningumál, úr Grýtubakkahreppi, við sameinumst ykkur aldreikunn hérna inn á Akureyri. Það allt í lagi, sagði ég. En þá bara sameinumst við ykkur og heitum þá bara Grýtubakkarhreppur. Það skiptir mig engu máli. Vegna þess að ég horfi bara á þetta með öðrum hætti heldur en þeim að fara að merkja mig inn á eitthvað svæði. Því ég held að sé nefnilega töluverðir hagsmunir fólgnir í þessu. Málið nefnilega það að ég held að með auknu samstarfi og ef við förum að auka það enn frekar, þá erum við í æ ríkari mæli að afsala okkur ákveðnu valdi frá sveitarstjórninni yfir til einhverju óskilgreindra aðila eða skilgreindra sem ekki hafa verið kjörnir beinni kosningu á íbúðum til þess að takast á við þau mál sem þar tekist á við. Ég ætla ekki að hafna samstarfinu, en ég að segja að mér finnst þetta kannski vera eitthvað sem við þurfum aðeins að velta fyrir okkur. Ég teki sem dæmi að það var ráðstefna hér í fyrra vor, fyrir í haust, sem fjallaði meðal annars samstarf sveitarfélaga í Háskólanum Akureyri. Þar kom til dæmis fram að á Suðurlandi, Árnessýslunni gömlu, að þar mikið að byggðasamlögum, menn eru þar í miklu samstarfi í gegnum byggðasamlög. Í kjölfar þeirrar ráðstefnu kom fram tillaga frá einu sveitarfélaginu það að fara í sameiningaviðræður einmitt til þess að komast út úr þessu formi sem ekki reynist nógu skilvirkt. Þetta seinlegt, þetta flókið samstarf og það skilar kannski allt of litlu á of löngum tíma.
Það er líka annað sem að hefur náttúrulega stórkostlega áhrif á stöðu sveitarfélagana og samskipti ríkis og sveitarfélaga. Nú geta menn deilt það hvort að menn vilji yfir höfuð taka yfir fleiri verkefni í ríkinu. Menn að vera dálítið brenndir á því að taka yfir verkefni í ríkinu og þess að fá með þeim nægjanlegt fjármagn. Kannski getum við nú hort aðeins í eigin barm þar líka að hafa látið platta okkur aðeins, það geti verið hugsanlegt. En við erum samt þeirra skoðunar að menn vilji hafa þjónustuna nær íbúunum frekar en fjær. Það getur verið gott á vissu leyti en kannski slæmt á öðru. Það hefur sýnt sig að þar sem sveitarfélag hafa tekið við þjónustu, þar verður mikill vöxtur. Vegna þess að sveitarstjórnirnar eru það nálægt fólki að það er erfitt að standa gegn kröfum aukna þjónustu. Þetta er til dæmis eitt af því sem hefur reynst mörgum erfitt. Málið er hins vegar það að ég held að hluti af vandanum sem ég sá að við erum kannski of mörg að setja of mikinn pening, of mikið fjármagn í stjórnsýsluna á móts við það að vera með þá í þjónustu. Ég tók nú bara svona ganni saman upplýsingar úr Árborg sveitarfélagi sameiginlega kostnað sveitarfélaga þar sem að fyrst og fremst stjórnsýslukostnaður. En að vísu vantar eins og hjá Akureyri til dæmis laun æðstu embættismanna í málaflokkum, þannig að þau ættu þá að vera þarna inn einhverju leyti líka. En þegar maður skoðar þennan lið innan út af fyrir sig, þá liggja þarna 1,5 milljarður í þessum kostnaði hjá sveitarfélögum á Norðurlandi eystra. Það er 1 milljarður rúmur bara í Eyjafirði. Þetta er 7,4% af öllum tekjum þessara sveitarfélaga. Og maður veltir því fyrir sér, væri kannski möguleiki ef að hér væru færri sveitarfélög og við næðum betri skilvirkni út úr stjórnsýslunni sem slíkri. Værum við þá bara með jafnvel öflugri þjónustu í staðinn. Það er nefnilega ekkert sem að bendi til annars en að þar sem sveitarfélög hafa sameinast, þar hefur við sjálfur sér heildarrekstrakostnaður sveitarfélagana ekki lækkað, en hann hefur breyst í samsetningu þannig að það er yfirleitt orðin meira fjármagn í þjónustu en minna í stjórnsýslu. Nú getur þetta hugsanlega þá eins og margir hafa bent á með fækkun prestkalla að það verið að sýslumanna og fleiri það sé verið að færa störfin sem að eru þó allavega launuð einhver ráði þá út. En verðum við þá ekki bara að bregðast við því með því að skipuleggja okkur þá með öðrum hætti. Við erum þá ef við erum að auka þjónustu sennilega að fá háskólamennta fólk í þokkalega launaðar stöður vonandi inn í kerfið á móti. Þetta geti kallað á breytingar vissulega. Þetta er eitthvað sem við þurfum að huga. Það er líka annað sem að hefur komið í ljós og ég held að sé nú einn liðurinn í þessum hugmyndum samtaka atvinnulífsins, það er að jöfnunarsjóður verður lagður af ef að sveitarfélögin verða nýju. Það er náttúrulega bara fyrra. Því að þú leggur ekki jöfnunarsjóðan af vegna þess að ef þú ætlar að halda upp búsetu í landinu þá þarftu að horfa til þess að það er bara misdýrt að búa í landinu og það er misdýrt að reka þjónustu sérstaklega þar sem að langt á milli aðila. Ef við tökum sem dæmi bara jöfnunarsjóðin á Norðurlandi eystra á síðasta ári, þá voru framlögu jöfnunarsjóði til sveitarfélagana 5,1 milljarður, eða 24,8% af heildartekjunum. Þetta er töluverð upphæð og við erum að tala það að þessi fjármuni þeir fara ekki út úr kerfinu, þeir þurfa að vera með einhverjum hætti inn í kerfinu, hvernig svo sem tekjuskiptingi verður. En við gætum hugsanlega nýtt þessa fjármuni betur en við gerum nú. Þetta er nefnilega töluvert mál. Og það er annað sem að þetta hefur svo sem áhrif á líka og ég hef oft velt fyrir mér, það er þessi samskipti við ríkið. Ég stundum velti fyrir mér þegar við erum á fjármálaráðstefnu sveitarfélaga, þar sem mæta yfir 400 manns á fjármálaráðstefnu sveitarfélaga.
eru 72 sveitafélög. Þarna sitjum við í 2 daga, hlustum á erindi, en umræður verða yfirleitt sáralitlar sem engar. Og ég velti líka fyrir mig svona valdajafnvægi, sko. Yfirleitt það þannig þegar maður mætir á svona stærri fundum í sveitafélögum að það eru bara örfáir sem ræða máli. Hvað gera þá hinir? Bara þegja og halda áfram. En kannski það akkurat stærri einingarnar sem að koma upp, fulltrúar þeirra og ræða málin og hafa ákveðin áhrif á það hvernig hlutinni ganga fyrir sig, eða þá hitt að minni sveitafélögin og landsbyggðarsveitafélögin eru bara áhrifalaus að miklu leyti vegna þess hvað eru mörg og sundruð. Og ég þeirra skoðunar að þetta geti veikt stöðu okkar verulega í samskiptum við ríkið. Það að eitt sveitafélag sé að berjast í ríkið eins og gerist, eins og ég bara tekið öldrunarmáli hjá okkur. Þetta einhver 2-3 sveitafélag sem berjast og hinn bara þegja þunnu hljóði. Standa með saman í þessu? Nei. Af hverju? Af því aðrir hafa bara ekkert með þetta að gera. Ég held að þetta sé bara ákveðin vandi sem við þurfum að takast á við ef við ætlum að verða eitthvað raunverulegt mótvægi. Og í raun og veru þá á það sama við þegar maður fer að velta fyrir sér mótvæginu við höfuðborgarsvæðið. Við ræðum oft hérna Reykjavíkurflugvöll. Hvað hafið þið séð margar ályktanir eða heyrt frá mörgum öðrum sveitafélögum að þar sé eitthvað verið að berjast fyrir því að halda Reykjavíkurflugvölli þar sem hann til að halda ákveðnu samgöngum gangandi? Jú, maður hefur heyrt í Austfirðingunum. Við heyrum reglulega þetta hér, en við heyrum sáralítið frá öðrum. Og þrátt fyrir það að þetta sé samþykkt nánast á hverju einasta ári á aðalfundi Eyþings, það heyrist aldrei neitt frá Eyþingi sem slíku, enda Eyþing bara ský. Það bara ský. Þau hafa engin áhrif. Þetta líka vandi. Þá komum við að þessu. Ef við sameinum sveitafélög, erum við þá ekki að fjarlægja valdi frá fólkinu, erum við ekki að færa allt inn í miðjuna, búa til þessa gríðarlegu miðstýringu. Allt verði bara hérna á Akureyri, safnist hér saman eins og á höfuðborgarsvæðinu og bara þannig verði það. Af hverju þarf það að vera þannig? Við búum orðið í öðruvísi samfélagi við byggum í fyrir 25-6 árum en 1990 þegar fyrstu stóru sameiningaviðræðurnar eða tillögurnar komið fram. Þetta bara orðið allt annað. Við sjáum það að íbúum í smærri sveitafélögunum og í þessum fjarlægri, þeim að fækka hvort þið Hvað ætlum við að gera til að bregðast við? Eitthvað verðum við að gera. Ég get ekki séð þessi vandamál með bættum samgöngum, með bættri tækni, við tölvuvæðingu heimila og þarrandi götum, að það ekki vandamál að búa til öðruvísi stjórnsýslu sem tekur á svona málum. Eitt af málunum væri til dæmis rafræn stjórnsýsla sem okkur Akureyringum hefur ekki tekist með nokkru móti að byggja upp. Þrátt fyrir fyrstu skýrslur það mál frá árinu 2005. Bara nútíma tækni segir mér, ég fer aldrei í banka. Af hverju skyldi ég þurfa að fara til sveitafélags? Af hverju þarf ég að fara með 2-3 umsóknarauðublöðin á skóladeild eða eitthvað þegar ég að sækja mig? Þetta náttúrulega bara fyrra. Við þurfum bara að finna leiðir og lausnir. Það nefnilega þannig að kannski stóra vandamál í allri þessari sameiningarumræðu staða Akureyrar. Íbúar á Akureyri náttúrulega 74% af öllum íbúum í Eyjafirði og 62% af öllum íbúum á Norðurlandi eystra. Þetta býsna mikið ójafnvægi og ekkert ósvipað því sem í raun og veru gagnvart Reykjavík versus landsbyggðina mörgu leyti. Þannig að þarna kannski hængurinn og vandamálið. Það hræðslan við þennan stóra kjarna.
Og þá spurningin hvernig ætlum við að takast á við það. Ég nefndi það daginn að mér finnst í raun aldrei talað það hvað það nákvæmlega sem veldur fólki áhyggjum við þetta. Jú, það þetta sem ég nefndi áðan, með allt hrúist á eitt stað og sogist þangað og síðan allir aðrir skildir eftir og við skiljum ekki, við skiljum nú ekki svona dreifbýlis þarfirnar eða fjallskíl og annað slíkt sem að menn þurfa þá að taka á. En þetta hlýtur að vera eitthvað sem hægt að leysa með að setjast niður og ræða saman hlutina. En ég held við séum bara ekkert að ræða þetta. Það er bara að tala skurðinn, Austur á Húsavík. Þú býrð í skurðinu, Gunni. Já, ég býr í skurðinum og hvað er það? Það er Eyjafjörður. Með neikvæðum formerkjum. Við verðum þá bara að fara að tala nákvæmlega hvað vandamálið snýst og finna lausnir á. Ekki bara tala í kringum hlutina, heldur tala þá. Við þurfum líka þá að vera tilbúin til þess að takast á í það Akureyringar að heyra eitt og annað. Höfum við þá einhver reynsla því að Akureyri hafi bara étið þá sem þeir hafa sameinast? Ég sagði einhvern Grímsey, Akureyri sameinaðist Grímsey, en hér tá fram Akureyri. Málið það að þegar að Grímsey sameinaðist Akureyri og Hrísey líka, þá gerist það út af neyð. Það hefur að vísu fækkað fólki þar síðan, en hvernig væri staðan ef við hefum ekki sameinast? Þegar við komum inn í Grímsey þá var aukið við þjónustu. Það var aukin þjónusta. Þegar við komum inn í Hrísey þá var aukin þjónusta. Það byggt þar íþróttahús, lögu sundlaug, það hefur verið gert eitt og annað til þess að bæta líf fólks þar. Það hefur verið að halda út í skólastarfi þarna fyrir tiltölulega fámenna hóp. Ég ekkert endilega viss það að ef að sveitarfélögin þarna væru ennþá jafn lítil og þau voru að þau geti haldið út skólastarfið þarna. En í stóra samhenginu þá er þetta ekki dýrt fyrir stóra sveitarfélagið Akureyri og það er þetta að halda þessu úti. Mönnum svelgist aldrei á þegar menn tala kostnaðinn í skólahald á þessum stöðum hér. Og ég hef allavega ekki heyrt það. Þannig að ég nú þeirra skoðunar að sú togstreita sem verður oft til með þessum sveitarfélögum, þessari skipan sveitarfélaga sem hérna í dag, hún oft til vansa. Skýrasta dæmið það náttúrulega blessað línustæðið svo við getum flutt raforku inn á svæðið. Þetta náttúrulega, þetta kemur niður á öllum. Það alveg sama hver á því hlut, þetta kemur niður á öllum. Það gott að geta unnið saman og gott að geta unnið vel saman, en þarna lendum við á alvarlegum þröskuldum sem að ég held að sé mjög mikilvægt að við náum einhvern veginn út. Þannig að ég tel alveg innboðið, og ég held að sé bara óhjákvæmileg þróun, hvort sem ykkur líkar það betur eða verð, að við eigum eftir að sjá frekari fækkun sveitarfélaga á þessu svæði. Og ég alveg sannfærður það að við stöndum sterkara eftir ef við fyrir rétt í þetta. En ég myndi nú leggja til að menn hefðu nú dálítið vaðið fyrir neðan sig og gerði þetta markvisst með ákveðin markmið í huga og færu í þetta svona á málefnalegum grundvelli og færu að undirbúa þetta, hvort sem mönnum tekst að gera eitthvað í þessum málum á næstu 10 árum eða 20, það veit ég ekkert um. En ég held að sé miklu verra að sitja og bíða eftir því að einhver segi þetta skal vera svona eða hinsegin, við skulum taka verkið í okkar hendur og reyna að vinna þetta sjálf. Þá getum við spurt, hefur Akureyri einhvern ávinning af því að vera að sameinast einhverjum öðrum? Já, segi ég. Ég bara sannfærður það að þar sem við búum á sama svæði, við höfum sömu hagsmuni, heilt yfir,
þá eigi bara máltæki við sameinaðir stöndum við, sundraðir föllum við. Við þurfum að hugsa þetta. Og nú þegar gatið kemur í Vaðlaheiðina, þá í raun og veru Þingeyjarsýslan og Eyjafjörðurinn orðin eitt atvinnusvæði. Og það skiptir máli hvernig við vinnum að atvinnuuppbyggingu á öllu svæðinu, en ekki bara hérna Akureyrarblettinum, Dalvíkurblettinum, Siglufjarðarblettinum eða Húsavíkurblettinum. Þannig að ég ákvað að leggja hérna fram tillögu á bókun. Bæjarstjórn Akureyrarkaupstaðar samþykkir óska eftir samstarfi við önnur sveitarfélög í Eyjafirði að gera fýsileikakönnun á sameiningu sveitarfélagana í eitt sveitarfélag. Þá verður jafnframt skoða hvort aðrar sameiningar þyki fýsilegri í ljósi aðstæðna. Lögð áhersla á öll sveitarfélögin gangi óbundin til þessara könnunar, en bæjarstjórn telur mikilvægt að taka umræðuna, skoða kosti og galla og standa málefnalegri umræðu meðal íbúa á svæðinu. Já, hvað leggja þetta fram gagnvart Eyjafirði einum en ekki öllu svæðinu, vegna þess að það nú öllu líkindum ekki tímabært. Ég held að það séu fullt af tækifæri hérna í Eyjafirði til að stíga ákveðin skref. Síðan geta menn tekið slaginn þá líka fyrir austan, svo getur vel verið að Þingeyjarsveit sjá sér hag í því að eiga samstarfi eða sameinast hérna í gegnum Vaðlaheiðina, ekki yfir hana. Ég veit ekki það. En ég tel allavega að það væri bara ábyrgðar hluti okkar hálfu, mikil ábyrgð sem fælist í því, að byrja að stíga þessi skref, byrja umræðuna. Því sameinu stöndum við. Takk. Bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls Preben Jón Pétursson, bæjarfulltrúi. Bæjarfulltrúar, forseti. Ég vil þakka bæjarfulltrúa Gunnar Gísla fyrir að biðja þetta mál hérinn. Ég held við ræðum þetta mál allt of sjaldan. Þó við ræðum þetta kannski á kaffistofunum, þá tökum við aldrei kannski formlega umræðu þetta. Ég man eftir því þegar ég var krakki, bjó austur á Vopnafirði og við varum bara að keyra til Egilsstaða. Það var útskýrt fyrir mér að Fellabær væri annað sveitarfélag. Ég sem svona ólingur og krakki, mér fannst þetta einhvern veginn svo fáránlegt. Mér fannst svo augljóst að þetta fólk hlyti að vera sama fólkið og njóta sömu aðstöðu og búa saman. Og það var mér svolítið minnistætt að ég var að vinna í skólamálum og þá var ágætur maður þar sem sagði: ef þið gerir ekki það augljósa, látið ykkur ekki dett í hug að fara í ykkur flókin mál. Það náttúrulega alveg augljóst fyrir alla sem ekki þekkja, ef myndi talja að húsasmiðjan og svo byggð sem hérna rétt norðan við okkur, það trúir enginn, nú þetta ekki hluti af Akureyri. Við auðvitað að taka þessu umræðu. Það er hagur Akureyringa og hagur að bæjarfélags Akureyri að sé blómleg byggð í kringum okkur. Ég bara nokkuð viss það er enginn á Akureyri sem myndi ekki vilja hafa góða byggðin í Eyjafirði eða Svalbarðseyri eða út með firðinum. Þannig að það var lítið varið að búa á Akureyri þessi byggð var ekki til staðar. Og ég nokkuð viss það, með sameiningarviðræðum þá muni þessar byggðir blómstra betur heldur en að gera í dag. Ég bara nokkuð viss það. Og það væri nú svona, ég vil að skora svolítið á, þegar velti fyrir af hverju erum við ekki búin að sameinast og af hverju erum við ekki tökinn svolítið fast tökum. Það væri nú gaman ef ykkur sagnfræðingur og góður rithöfundur myndu nú skrifa ykkur bók eða mörg bindi hrepparíg á Íslandi. Af hverju hann sé og hvernig við komumst út úr honum. Ég held að það væri mjög gaman að lesa það. Nú, umræða hefur komið líka jöfnunarsjóð og hvort að jöfnunarsjóðu þetta falli niður annað. Ég
Þessu svo oft velt fyrir mig tilgangi jöfnunarsjóð og annað, en ég skil hann alveg ágætlega. Þessi umræða bara á okkur villigutum. Ég held ég sé að fara með rétt mála til þess í Þýskalandi þá koma yfir 95% af öllum tekjum sveitarfélaganna þar í gegnum jöfnunarsjóði. Þetta er bara spurning hvernig við hugsum jöfnunarsjóð og notum hann. Og það er gaman að sjá og gott samstarf verið í gangi milli sveitarfélaga og menn hafa byrjað að ræða saman til að hjólreiðastígana inn með Firði og út með Firði og yfir Svalbarðseyri. Ég þreytist aldrei að ræða það. Mér finnst þetta bara frábært verkefni og það er eiginlega næstum því ógerningur að gera það nema Akureyri komið að þessu máli líka. Og sjálfsögur þetta stóru lífsgæðum fyrir okkar bæjarfélag líka eins og hins sveitarfélögin sem í dag eru. Ég get alveg tekið undir með Gunnar Gísla þegar hann talar rafræna stjórnsýslu. Ef ég man rétt áttu við bæjarfulltrúi Matthías eitthvað að setjast niður og skoða þessa heiti. En það getur verið þessu misminnir og það þarf bara að fara að skoða það hvernig samkvæmt. Áttum eitthvað að fara að vinna í því, við höfum ekki gert það, eða ekki ég. Það er algjörlega kominn tími til þess. Mér finnst bara að Akureyringar þurfi líka að taka svolítið forystu í þessari vinnu. Og ég að skora okkur bæjarfulltrúa og bara skora okkur að taka forystu í því að óska eftir sameiningarviðræðum við hins sveitarfélögin. Því það er mjög mikilvægt að taka sameiningarviðræður við sveitarfélög meðan sveitarfélög eru sterk. Meðan þau hafa einhverja svona, maður hefur séð stundum sveitarfélög vera að renna inn í önnur sveitarfélög því að þau eru ekki stakk búin til þess að ráða við þau verkefni sem eru fyrir hendi. Þannig að við ættum bara að óska eftir því og ég bara vona það að við getum farið í góða undirbúningu í framhaldi af þessari tillögu frá Gunnari að jafnvel að kjósa bara næstu sveitarstjórnarkosningum hvort að fólk vilji sameiningar. Það er verið að tala það í tíma og ótíma, það kemur að því að við sameinumst, það enda með því að við sameinumst og hinn og hins sjá auðvitað eigum að sameinast. Af hverju er það ekki að vinna í því? Ég get algjörlega verið sammála þeim málum. Og við vitum að skólamálin eru oft það sem er erfitt að ræða. Það hefur verið erfitt, menn eru hræddir að menn loki skólum, leggja niður skólana, missi krakkana. Og þetta er bara hlut sem menn þurfa að setjast niður og tala saman Ég held að setja að leysa öll þessi mál og ég óttast það ekki að menn sé að fara að loka skólum og stofnunum allt. Fyrir utan að Akureyri getur auðveldlega skaffað störf í þessum sveitarfélögum líka eins og öfugt. Við getum klárlega að setja upp einhver störf þarna upp og hjálpa til. Því það er okkar hagur að þessi byggð hérna í kringum okkur og mörkin hvar þau vera, ég veit það ekki, en ég held að sameining með Eyjafirðinu sé bara nauðsynleg, bara verulega nauðsynleg og mér finnst að þegar við tölum samgöngur þá sjáum við öll þegar, og maður finnur það bara, þetta er svona eitthvað mentalitet sem kemur upp, leið og Héðinsfjarðargöngin opnuðust, þá einhvern veginn alltaf öðruvísi viðhorf bara í okkur sjálfum, til Skagafjarðar og Skagafjarðar til okkar. Það er miklu meiri samvinna á milli, það er miklu meiri dýnamík í öllu sem við erum að gera, milli Akureyringar og milli Eyjafjarðar og Skagafjarðar. Þetta gerist líka með Vaðlaheiðargöngum. Ég ætla bara að koma upp og taka undir þessa bókun og ég fagna þessari umræðu og við gjarnan að við förum með hana áfram og verðum svolítið leiðandi í þessu. Bæjarfulltrúi Brynjólfur Pétursson hefur lokið máli sínu. Það byrja Gunnar Gíslason, bæjarfulltrúi og varaforseti að taka við stjórn fundarins og gefa mér orðið. Bæjarfulltrúi Matthías Rögnvaldsson hefur beðið orðið. Forseti og getur bæjarfulltrúar. Ég þakka kærlega fyrir góða umræðu og þakka kærlega fyrir það að já, einmitt að við förum að taka svolítið, að ræða þetta svolítið alvöru með þessi mál. Það er við ræðum þetta oft kringum Eyþing, kringum AFE, kringum allt þetta samstarf sem og þegar ég sá þessa tillögu frá samtökum atvinnulífsins þá náttúrulega hugsaði með mér, já vonandi kemst einhver umræða í gangi kringum þetta.
þó maður sé ekki að segja að þetta svo tillaga sem þar sé sem að eiga að vera ofan á. Þú veist, ég get ekki sagt til það hvort það eigi að vera 9 eða 20 eða 30 sveitarfélög í landinu en ég hugsa að það sé mjög mikilvægt við ræðum þetta. Þetta séu sterkar og öflugar rekstrareiningar sem geta tekist á við þetta og vinni saman að efla samfélagið. Það skiptir okkur Akureyri miklu máli að það sé öflug byggð hér í kringum okkur og blómleg. En ég held að skipta okkur líka miklu máli að við saminumst til þess að eiga auðveldar með að standa undir allir því þjónustu og allir því kröfu sem á sveitarfélögum í dag. Þetta er mikill kostnaður að vera önnur höfuðborg landsins, höfuðborg landsbyggðarinnar og við erum að sinna margs konar þjónustu sem ekki í öðrum sveitarfélögum og þau sveitarfélög sækja þessa þjónustu hingað sem bara gott, en ég held að sé enn betra að við vinnum þetta saman og bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason benti á alls konar hagræðingu sem tvímælalaust í þessu vegna þess að við erum að tala um það að það hlýtur að kosta töluverða peninga að halda úti 74 sveitarstjórnum eða bæjarstjórnum og öllu því sem þar, allir svo samleið sem þar í þessu sveitarfélögum, hvort sem það eru launafulltrúar, skipulagsnefndir eða skipulagsfulltrúar og allir þessi stjórnunarspan sem í sveitarfélögum. Þannig að, en ég veit ekki hvort að ég sé svona, ég tek alveg heilsögur undir það sem hefur komið fram bæði hjá Gunnari Gísla og bæjarfulltrúi Gunnar Gíslasyni fyrirgefi og bæjarfulltrúi Per Brynjólfi Péturssyni að það sem hefur komið fram hjá þeim báðum og mér finnst, ég hef samt áhyggjur af því að þetta gerist ekki nema með lögum en ég held að það sé samt mjög mikilvægt eins og önnur sveitarfélög á landinu, það umræður annars staðar, þar sem fólk að kanna fýsileika, kanna möguleika á þessu, taka þetta upp á annað plan, vera ekki, þú veist, alltaf að tala um þetta sem skynsamlegt og gera svo ekkert meira í því. Það eru skýrslur sem hafa verið teknar fyrir bæjarstjórn Akureyrar, með leyfi forseta, minni mig 2004 og 2007, 22. maí 2007, og þar erum við alltaf að tala um fýsileikan, kanna innviðina, finna samstarfið og svo gerist eitthvað lítið, vegna þess að það kemur svo í ljós að fólk tilbúið að skoða þetta eftir 10 ár eða 20 ár. Það þá kannski komið tíma á það núna, ef einhver hefur sagt það fyrir 10 árum að hann verið tilbúin að skoða þetta, það þá 2017, að við þurfum að skoða þetta núna og ég tek líka undir það sem bæjarfulltrúi Per Brynjólfur Pétursson sagði, gerum þetta ekki þegar einhver liggur niðri, gerum þetta núna, við erum öll að takast á í mikla uppbyggingu, finnum leiðir til þess að vinna nánar saman vegna þess að það svo mikilvægt að við séum sterk til að takast á við þetta, búum yfir blómlegra og betra samfélagi. Ég held að, maður veltir þessu stundu fyrir sér og ég held að þetta sé svolítið svipað með okkur og kannski minni sveitarfélög. Það svona svipað tilfinning kannski eins og við höfum gagnvart höfuðborginni. Að allt sogist þangað inn, við endum öll á höfuðborgarsvæðinu. Vegna þess að það ekki verið að styðja við byggðirnar. Það ekki, ég held samt að það séu svolítið ýktar áhyggjur vegna þess að við höfum mjög öfluga ferðaþjónustu út á landi. Við höfum öflugan sjávarútveg. Við höfum landbúnað. Við höfum alls konar uppbyggingu sem í blóma. Það öflugur iðnaður. Það margt jákvætt og eiginlega flest jákvætt að gerast í okkar samfélagi. Og hefur verið að gera það í þó nokkuð tíma. Það að koma í veg fyrir flótta úr sveitarfélögum bara að tryggja það að fólk hafi öflugar einingar sem geta þjónustað en gera það ekki allt á sinn kostnað. Það skiljið mig, þá það sem ég að segja að ef við Akureyri miðjan og aðrir sækja þjónustu hérna, þá mjög mikilvægt að aðrir taka þátt í að byggja hann upp með því að vera hluti af Akureyri eða hvað sem sveitarfélagi myndi heita, sveitarfélag Norðurlands eystra eða hvað það væri, rosalega frumlegt,
að við tökum þátt í því vegna þess að það skiptir fólk sem að býr sem dæmi á Húsavík að geta sótt menningu, geta sótt skóla, að því við getum ekki haldið öllu þessu standard upp í allstaðar. Við ráðum ekki við það, hvort sem það er sjúkrahús, háskóli, hann getur ekki verið allstaðar. En ef samgöngunar eru orðnar góðar, þá er þetta auðveldara. Þá er hægt að segja fólk, það er ekkert að því að búa í 40 mínútna fjarlægð eða 30 mínútna fjarlægð frá Akureyri. Og þess vegna ætti þetta að vera miklu auðveldara fyrir okkur að taka, fyrsta skrefi kannski hérna í Eyjafirði og segja, getum við unnið saman, getum við skoðað allt það jákvæða sem kemur út úr þessu. Tekið líka á þessu neikvæðum, þetta er svona, en ekki vera, það er ekki verið að stilla neinum upp, menn það verið allir að nálgast þetta með sama hugafari að það snýst að búa til sterkar og betri heild. En ég hef svona, eins og kannski búið að koma nokkur sinnum fram hjá, ég hef samt áhyggjur af því að við endum uppi með það, við séum konum með aðra skýrslu sem segir að þessi rosalega margt jákvætt í þetta og við ættum að gera þetta, en svo þegar kemur að greiða atkvæði þetta, einhvers staðar, þá eru menn hræddir. Þess vegna hugsa ég, það var eins og gert í Danmörku, gert í Noregi, að það eru lög. En ég sammála Gunnari Gíslasyni bæjarfulltrúa og mér skildist að Preben Jón Pétursson væri líka saman það. Og þetta eigum við að fara á stað og ræða þetta, ekki kannski að bíða eftir því að hið háa alþingi segir það séu lágmark 1000 manns eða það séu lágmark 8000 eða lágmark 5000 eða hvað það er. En við getum byrjað og kannski eins og mörgu aðrir að verk er til alls fyrst. Við þurfum að byrja einhvers staðar og þess vegna get ég að tekið heilsugar undir þessa bókun sem að bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason lagði hérna fram. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Matthías Rögnvaldsson hefur lokið máli sínu og tekur nú í stjórn fundarins. Orðið er laust. Bæjarfulltrúi, fyrirgeðu. Ég man það, Ólína fyrirgeðu, bæjarfulltrúi Ólína Freystisdóttir, tekur til máls. Háttvirtu bæjarfulltrúar, þetta er mikilvæg umræða og mér var svona heitt í hamsi og auðvitað er skynsamlegt að horfa til meira samstarfs og þakka bæjarfulltrúi Gunnari fyrir að koma með þetta inn á fundinn og fleiri verkefni krefjast þess að við séum í samstarfi og liggjast ýmis þung mál vera á stærri sveitarfélögum en það minni og svo önnur mál á þau minni og þá getum við sem erum í þessu stærri sveitarfélögum ekki kvartað og það er allt í lagi að henda svolítið gaman að þessu að það sé við sem að munum éta þessi smærri sveitarfélög en hins vegar áttum við okkur ekki á eða ættum við að vera að tala um grundvallar atriði sem eru að það eru auðvitað búið að skera á lífæð þessara minni sveitarfélaga með til dæmis sjávarútveginum og við erum að eyða ansi miklum peningum til að halda upp þessari krónu, þessari lands og þegar við erum að tala um mikilvægi eins og lífsgæði að við þurfum ekki sem búum hér að fara kannski yfir 2 erfiða fjallvegi til að heimsækja veika ættingja og það er það auðvitað sem þessi minni byggðarlög búa við og í stóru sveitafélagi sem ég er alin upp í Neskaupstað þar hefði maður aldrei getað trúað að sá fjörður gæti ekki annast sína en núna er fólk til dæmis sem að á við Alzheimer að stríða nú er það þjónustu á Seyðisfirði og ég hefði ekki getað trúað því sem barn og þetta er ekki neitt sem að tæknin mun leysa þetta er grundvallar atriði sem þarf að taka á í okkar samfélag og snúa að okkur sem manneskjum og við mögum ekki gleyma því að rafræn stjórnsýsla mun ekki bjarga þessu málum en ég skil við hvað er átt og ætla ekki að snúa út úr og þetta eru þetta mjög mikilvæg mál og við þurfum ekki að vera hissa þó að sveitarfélag séu vanmáttug og vilji
forðast það að fara í sameiningu. En auðvitað sem samstarf eins og atvinnuþróunarfélagið Eyþing, það er auðvitað góð skref til þess að auka traust og samvinnu. Takk. Bæjarfulltrúi Ólína Freystinsdóttir hefur lokið máli sínu, orðið er laust. Bæjarfulltrúi Sigurjón Jóhannesson biður um orðið. Ágæti forseti, ágæti bæjarfulltrúar. Þakka Gunnari að taka þetta mál hérna upp. Og ég held að þetta sé, ég tek undir með öðrum bæjarfulltrúum sem hafa komið hérna upp, að þetta er, ég held að sé fín umræða að ræða þetta og eitthvað sem þurfum að gera og þurfum ekki bara að ræða þetta, heldur það þarf kannski að fara og vinna einhverja vinnu í kringum þetta. Við Akureyri er tiltölulega landlítið sveitarfélag. Við sem, ég sit nú í skipulagsnefnd ásamt fleirum, en hans bæjarfulltrúa Ólínu, að við verðum stundum varfið að við erum ekkert með svo svakalega mikið land Akureyri og við hefðum eflaust skipulagt margt hérna innan bæjarlands öðruvísi hefðu við verið í meira samstarfi eða jafnvel verið í hluti af stærra sveitarfélagi. En það eru ýmsir kostir við þetta, en það eru auðvitað einhverjir gallar líka. Og þetta kannski kemur svolítið fram núna og þetta er svolítið umræða í samfélaginu sem kemur upp varðandi þessar hugmyndir með göngustígana og hjólastígana. Þarna komum við kannski að samgöngukerfi, ef við notum það orð, sem er ekki kostað ríkinu. Þetta er ekki vegagerðin eingöngu sem kemur að þessu, þetta koma sveitarfélögin, þó að vegagerðin eflaust yrði einhverju samstarfið þarna, að þetta hefur kannski vakið upp umræðu og hugsun hvort að þarna sé einhver allavega samstarfsgrundvöllur og hugsanlega svona skref í átt að ég er ekki að segja að þetta sé mál til þess að sameinast en þetta er, þegar við erum komin út í svona mál þá erum við komin frá því að segja ríkið sér þetta eins og með önnur flest veitukerfi og slíkt og þjóðvegakerfið en við höfum þarna sameiginlega hagsmuni og það er auðvitað svo sem eins með ýmsa veitur og okkar veitufyrirtæki hér sem við eigum ásamt reyndar öðrum sveitarfélögum, Norðurorku, er að þjónusta hér í kringum okkur, ekki eingöngu innan sveitarfélagsins. Og sjálfsagt er ekki heldur innan alla íbúi okkar sveitarfélagi, það er því að íbúi Grímseyjar og Hríseyjar, þeir fá þjónustu líka hjá Rarik, sem dæmi. Það er búið að sameina nokkuð sveitarfélag á síðustu áratugum, frá 91 þegar stóra sameiningartillaga var lögð fram og við sum hver allavega greiddum atkvæði í þeim kosningum. Þá held ég að það nú verið til að sameina allan Eyjafjörðinn. Reyndar var þó Siglufjörður ekki inn í þeirri tillögu. Það var lagt til að sameina Siglufjörð við Fljótin eða eitthvað slíkt. Þetta, ég man nú ekki alveg tölurnar, ég held að það hafi verið samþykkt hér innan bæjar, það var nú léleg þáttaka en fellt í öðrum sveitarfélögum. En upp úr því fóru samt sveitarfélögin á stað og það urðu sameiningar hérna. Það voru mun fleiri sveitarfélög hérna í Eyjafirði fyrir þann tíma. Þannig að þetta er þróun sem átt sér stað og kannski, og hún hefur verið, held ég, í flestum tilfellum jákvæð. Þetta er einhver dæmi að lítið sveitarfélag hafa gengið eða tekið þátt í sameiningu og orðið hluti af stóru sveitarfélagi. Enga síður hefur allt farið niður á við og fækkað á þeim svæðum. Þannig að ég held að sé ágætt að skoða reynslu annarra svæða og það getur verið hluta svona vinnu. Læra af reynslunni, hvar eru erfiðu málin. Varðandi, jaðarbyggðir sem eru í vandræðum, þær jaðarbyggðir verða auðvitað áfram í vandræðum þó þau gangi inn í stærri sveitarfélög.
og munu þurfa að stuðning, hvort sem frá innan sveitarfélags eða frá hinum opinbera, og það getur nefnt til dæmis eins og innan okkar sveitarfélags þá er úthlutað byggðakvóta til Grímseyjar og Hríseyjar þó þessu innan Akureyrar. Þannig að það breytist ekki allt við sameiningu, en ég held hún sé að henni góða. Varðandi samgöngunum, ég held að það sé nefnilega lykilatriði eins og bæjarfulltrúar hafa komið inn á, og ég held að samgöngur eru miklu meira heldur bara fyrir okkur til að komast þær eru í sjálfu sér bara heilbrigðismál, þær eru fræðslumál, að við getum komist í þessa þjónustu sem við þurfum. Og það gleymist oft í umræðinu á landsvísu, það verður að stilla þessu saman, uppbyggingu innviða í samgöngumálum eða uppbyggingu í heilbrigðiskerfinu. Samgöngumál eru klárlega á mörgum stöðum bara beintengt heilbrigðismálum. Það var nú eitthvað fleira þetta. Þetta er svona líka spurning að sveitarfélögin taki kannski og eigi frumkvæðið, fara á stað, frekar heldur að komi valdboð frá stjórnvöldum. Við sjáum það á mörgum svæðum að varnarlína byggðanna er alltaf að færast nær stærri þéttbýlisstöðunum, og ég held að við þurfum ekki að líta lengra en bara í Norður-Þingeyjarsýslu, að við sjáum hvernig þróunin er og hefur verið, og þannig að ég held að sé klárlega að sveitarfélagin eigi að skoða þetta af fullri alvöru. Síðan má þetta alltaf gera, það má alltaf deila hvað er heppileg stærð, hvort það eigi að vera miðað við íbúafjölda. Einhver gárungurinn sagði að þetta er miðað við ferkílómetra frekar. Þetta var lágmarks stærð á sveitarfélögum í landi, en það er reyndar það kemur svolítið skrítið, önnur niðurstöðu úr því. Ég líst vel á þessa tillögu Gunnars, eða þessa bókun, og legg til að við samþykkjum hana hér á eftir. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Sigurjón Jóhannesson hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls Sóley Björk Stefánsdóttir, bæjarfulltrúi. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég veit ekki, bara svona svo ég segi það strax, ég veit ekki alveg með að samþykkja þessa bókuna því ég átta mig ekki á því hvað kostnað þetta felur í sér, hver ætlar að vinna þessa fýsileikakönnun og hvað kemur hún til með að kosta. Og hvað er það sem við ætlum að fá út úr henni, eða er það eins og bæjarfulltrúi Matthías benti á kannski hugsanlega enn einn skýrslan sem segir okkur að það væri ótrúlega sniðugt að sameina sveitarfélög. Það kemur óvart ef það er einhver hérna inni sem að finnst þetta ekki góð hugmynd að sameina sveitarfélög. Og ég er alveg þar, mér finnst það ótrúlega góð hugmynd að sameina sveitarfélög. En það er bara, eins og hefur náttúrulega komið hérna fram í þeirri umræðu sem hefur verið, þá er þetta svona meira en að segja það, og það er einhvern veginn þannig að það skiptir máli svona hvaðan hlutirnir koma, hvernig þeir eru unnir og á hvaða forsendum. Persónulega er ég ekki hlynnt lögþvinguðum sameiningum. Ég bara skil ekki af hverju það ætti að vera lausnin, af hverju lausnin á því að fólk vilji ekki eitthvað að skipa því að gera það. Það er bara í mínum huga það er bara aldrei besta leiðin. Og svo er það líka það að eins og ég sagði, við erum örugglega flest eða svona hugsanlega flest sem sitjum hérna jákvæð fyrir sameiningum og höfum örugglega skoðanir á málunum og það allt saman. Ég er samt bara ekki sannfærð að það séu við sem eigum að leiða einhverja sameiningaviðræður, því eins og hefur komið fram hérna í dag að þá er það þetta með að sameinast einhverju sem er stærri, sem er bara pínu ógnandi fyrir sveitarfélög, og við höfum þetta, hérna hefur líka verið talað svona hvernig kannski við lítum á höfuðborgina, og ég held einhvern veginn að
að það sé bara ekkert endilega best að við drögum hennar vagn í þessari umræðu. Ég held að væri betra að minni sveitafélögin svona gerðu það upp við sig hvernig þau sjá þetta. Síðan það þetta með sko og það hefur svona óljóst verið komið inn á það hérna, en það eru þetta kannski svona grunnurinn að þessari umræðu hérna, það er svona að það er dýrt að vera svona þjónustu sveitafélag. Við erum með mjög góða velferðarþjónustu, við erum verið mjög stolt að því að vera með góða velferðarþjónustu. Því fylgir að hingað sækir fólk sem þarf velferðarþjónustu og velferðarþjónusta er dýr. Þannig að dæmið er þannig að og yfirleitt er æviferillin og tekjuferillin þannig að fólk á miðjum aldri við góða heilsu hefur hæstar tekjur, greiðir þar af leiðandi mest útsvar og svo fara tekjurnar yfirleitt minnkandi með aldrinum og heilsan dvínar og við þurfum meiri þjónustu sem að kostar þá sveitafélagið pening. Þannig að í svona skipulagi bara eins og við erum með hérna á landinu þar sem eru þessi þjónustu kjarnar, þar það bara, þetta er bara skipulagið. Og ég held ekkert endilega að lausnin við þessu, göllunum á þessu skipulagi sé að lögþvinga sameiningar. Ég bara held ekki að það sé rétta svarið. Mér finnst miklu nær að skipuleggja samfélagið eins og til dæmis við höfum nú talað um að því að þessi ótrúlega tilviljun sem olli því að oddviti sjálfstæðismanna nefndi hérna flugvallamálið að þá höfum við stundum í því tilefni talað hlutverk höfuðborgarinnar og þær skyldur og þau réttindi sem fylgja því að vera höfuðborg. Og mér finnst það sama og þetta held ég að við þurfum bara að skipuleggja eða þyrftum helst að skipuleggja fyrir landi, það að segja svona hver eru skyldur og hver eru réttindi þjónustu miðstöðva á borð við Akureyri. Ég held að væri bara svona vænlegar að hugsa lausnina á þessum vanda sem er velferðarþjónusta og nærþjónusta aðeins út frá þessu og og það er allavega þannig sem ég myndi persónulega nálgast þetta og án þess að ég hafi nokkuð á móti því að fýsileika könnun sé gerð þá veit ég ekkert endilega hvort ég er til í að borga fyrir hana. Fyrir náttúrulega eftir hvað hún kostar. En það er bara það sem ég er að segja að ég er algjörlega sammála svona vel flestu því sem hefur sagt að sameiningar væru af hinu góða. Þó ég bara tek það aftur fram hjartanlega ósammála því að lögþvingaðar sameiningar séu af hinu góða. Svo náttúrulega bent á að við erum ekki einu sinni búin að græja rafræna stjórnsýslu, þannig alveg lágmarki að við græjum það og við ætlum að fara í að vera einhvern veginn svona nota tæknina til þess að ég ætla að segja kofvera þjónustu þekja stærra landsvæði, að það alls konar hlutir sem við getum alveg svona undirbúið og mér finnst það nefnilega að við svona sem stórt þjónustu sveitafélag eigum að gera okkur svona pínu tilbúin til þess að segja, þú veist, ef einhver sameinast okkur þá erum við til og okkur ber svona kannski einhvern veginn svona siðferðisleg skylda til þess sem svona stóra þjónustu sveitafélagið í landshlutanum. En mér finnst ekkert endilega við, þú veist, og mér finnst það bara einhvern veginn, þú veist, bara ekki alveg við hæfi, eða ekki við hæfi, þetta er kannski heldur velilegt, en svona, þú veist, ég myndi bara segja frumkvæðið, það væri betra frumkvæðið af því að þú svo sjáum við eins og var ekki farið í atkvæðagreiðslur sameiningar og þá það held ég mjög oft, það er minna sveitafélagið sem að svona óttast meira sameiningun og kannski líklegra til að neita henni og þannig að það þú veist, við finnum ekkert mikið fyrir því kannski hvort að við erum 18.000 eða 90.000 eða 18.200 eða 18.500 þannig að þetta er ekki einhvern veginn stóra máli fyrir okkur en fyrir einhvern annan sem er spurning hvort að sveitafélagið 300 eða 18.300 skiptir einhvern veginn meira máli og þá finnst mér bara að þar eru forsendurnar. Ég vona að ég átti ykkur á því hvað ég er að tala og ég sé bara ekki tilgangi með því að fara í svona fýsileika könnun nema hún sé 5 minútur. Takk.
Bæjarfulltrúi Sóley Björk Stefánsdóttir hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls Guðmundur Baldur Guðmundsson, bæjarfulltrúi. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Kannski á vel við í dag að orður til alls fyrst og umræða hér í bæjarstjórnum þetta mál afskaplega þörf. Það einu sinni þannig að þetta hefur verið eilífðarmál og menn hafa tekist á þetta eða rætt þetta á mörgum vettvöngum. Það hefur ekkert verið sérlega oft tekin umræða þetta hér í bæjarstjórn. En hins vegar þetta mikilvæg umræða. Sérstaklega ljósi þess að sveitarfélög alltaf að verða, eins og hefur komið hér fram, veikari til þess að standa undir þeirri þjónustu sem að þeim ber að standa undir. Og það áhyggjuefni. Við þurfum í raun að fara að hugsa þetta upp á nýtt og við þurfum kannski að taka orð bæjarfulltrúa Gunnar sem endaði málinu sitt á einhvern þann hátt að við værum stæðum sterkari saman. Ég man nú ekki orðrétt, skrifaði ekki hjá mér en sameinaða stöndum við sterkari. Ég held að það sé alveg ljóst. Hins vegar ég pínlítið það sem að bæjarfulltrúi Sóley Björk að ég velti því fyrir mér hvernig svona áskorun frá okkur Akureyrarbæ kemur við hinn minni sveitarfélög þegar við tölum að fara í fýsileikakönnun. Ég velti því fyrir mig hvort að þetta getur svona kannski valdið því að þeir séu svona rísi upp og segja hér Akureyrarbæ ætlar að fara í þessa yfirtöku eins og oft hefur verið í þessa umræðu sem við mátt þegar við förum að tölum sameiningar. Þannig ég svona pínlítið óttast það en hins vegar ekki, ég held samt sem ára að þetta sé ágætt til þess að vekja athygli á umræðinu og koma einhver á stað. Það var nú á aðalfundi Eyþings nýverið sem að ákveðið var að kanna kost og galla þess að sameina Eyþing og Atvinnuþróunarfélagið 2, Atvinnuþróunarfélag Eyjafjarðar og síðan í Þingeyjarsýslum. Menn muna kannski það að í þeirri atkvæðagreiðslu þeir bæjarfulltrúar sem voru þar á svæðinu að það var ekki einhugur þá tillögu sem segir manni það að það viss andstaða við því að fara í svona sameiningar en það þarf nefnilega að það þarf bara að undirbúa þetta og ég nefnilega þessum fannst mér í rauninni góð tillaga að það væri skoðaði kostir og gallar og það kannski líka akkurat það sem að tillaga bæjarfulltrúar Gunnars gengur út af skoða kosti og galla, gera fýsileika könnun þannig að við sjáum svona hvernig hvernig þetta virkar fyrir okkur sem eina heild. Það getur vel verið að út úr þeirri könnun komi allt annað það heldur en að við kannski reiknum með því upphafið að við eigum kannski ekki að vera 1 sveitarfélag heldur 3 sveitarfélag eða hvernig sem það er ekkert endilega víst að þetta verði 1 sveitarfélag út úr þeirri könnun. Það getur komið í ljós. Mér hefur fundist samt sem áður frá því ég byrjaði að taka þátt í sveitarstjórnarmálum þá hefur mér fundist mikilvægt að menn ræddu sameiningar sveitarfélaga og ég man eftir því fyrir 2-3 árum síðan þá vorum við á landsfundi sveitarfélaga í Kópavogi og þar komu nú margir upp, óvenju margir bæjarfulltrúar Gunnar umfram það sem oft gerist á þessum þingum eins og þú vitnaðir í að stundum sitja menn og það eru bara þeir sem eru hjá stóru sveitarfélögum sem koma og tjá sig. En þarna voru ansi margir búin að tjá sig og flestir voru á þeirri skoðun að það þyrfti að koma til lögþvingun til þess að menn svona færi í þetta vegna þess að sveitarstjórnarmenn sem starfa í sveitarstjórnarmálum þeir finna kannski glöggt að þetta erfitt viðureignar og þeir kalla kannski eftir því að komi valdabóð ofan. Síðan kom ráðherra í pontu og sagði að það kæmi ekki til mála á meðan hún innanríkisráðherra á meðan hún var í ríkisstjórn að fara að lögþvinga þetta. Þannig að hún drap heila þessa umræðu. Ég var nýverið á fundi erlendis þar sem akkúrat var að vera að ræða, ég var fund með norðmönnum á sveitarstjórnarstiginu sem formaður Eyþings og þar var akkúrat verið að ræða hvernig þeir eru að standa að sameiningum. Þar rauninni nokkurs konar lögþvingun með þeim hætti að það dregið úr greiðslum jöfnunarsjóðs til ákveðna sveitarfélaga eftir að þau uppfylli ekki ákveðið skilyrði að þá smátt og smátt skorið niður framlög til sveitarfélaga frá jöfnunarsjóði þannig að menn sjá hag sinn í því að sameinast. Mér minnir að sveitarfélagi Noregi séu 430 ef ég man rétt en það reiknar með því að þessi sameining muni gera það verkum að þau muni fækka um 50 eða þessi þvingun núna. Það að segja að 75 sveitarfélög sameinist í 25. Þannig sést verða fækkun sem bara þvinguð niður. Þetta var alveg skert í Danmörku, það var lögþvinga með stærðartakmörkunum
Og ég held að þetta sé bara svolítið þannig að við náum ekkert að koma þessu áfram nema við fáum einhvers staðar valdboð ofan það að þetta sé, það verði að hreinlega gerast. Vegna þess að það er bara, sko, sveitarfélög eru bara ekki að standa undir þessum rekstri eins og staðan í dag. Það er vöxtur í allri þjónustu, það er ljóst og það er aukin rekstrakostnaður á sveitarfélögum. Það er hluta til að því að það er verið að færa verkefni frá ríkinu til sveitarfélaga og það er rétt sem að kom fram hjá bæjarfulltrúa Gunnar hjá það, en það vill það oft verða þannig að það verði aukin vöxtur í þjónustunni og það er kannski eðlilegt að því að þetta stendur okkur nær. Og stundum ég myndi telja að það væri bara að vinna góða, en þá kom enn og aftur af því sem er skipting tekna milli ríkis og sveitarfélaga. Það er eitthvað sem við þurfum að taka umræðu Bæjarfulltrúi Gunnar lagði fram fyrir bæjarfulltrúa hér fyrir þennan fund ágætis töflu þar sem við skoðuðum tekjur á íbúa. Og það til dæmis er svolítið merkilegt hversu lágar tekjur Akureyringar eru með á íbúa með við þessi sveitarfélög sem þarna eru til samanburðar. Þannig að það er pínlítið áhyggjuefni að við erum svona svolítið lág í tekjum á íbúa og ef að við til dæmis bara værum með tekjur sem var svona meðaltal þess svæðis þar, nú er ég að tala bara svæði í Eyjafirði sem að Gunnar nefndi skurðin hérna áðan sem er stundum notað sem svona hálfgert, svona nýðirðum okkur, mér finnst bara það, ég hef stundum notað sjálfur vegna sem ég bara hef beitt þeirri aðferð að mér finnst það bara allt í lagi en þá ef við bara notuðum þessa heildartekjur, meðaltekjur, þá getum við sé kannski tekjur okkar vera aukast ef við værum með meðaltekjur á þessu svæði. Á íbúa þá varum við að tala 250 milljónum hærri tekjur heldur við erum með á þessu ári sem að viðmuna ári var. Þannig að það er pínlítið áhyggjuefni svona kannski hvernig það er og það er bara helgast kannski líka því að við erum kannski með í þessu samfélag okkar öðruvísi samsetningu bæði yngra fólk í sumum tilfellum, svo erum við líka með fólk sem er að sækja hingað í þá öflugu þjónustu sem við erum að veita hér á Akureyri. Þannig að þetta er svolítið sem við þurfum að skoða og pæla í. En það er líka annað sem að mér finnst líka mikilvægt í allir þessu umræðu. Það er þáttaka okkar eða í rauninni okkar höfuðborg. Það er að segja við erum í hálfgerð höfuðborg. Og ég átti ágætt samtal við starfsmenn sóknaráætlunar daginn sem formaður Eyþings, þá fór ég á fund og við vorum að fara yfir sóknaráætlun og hvernig henni er framundið hjá okkur og þar átti ég samtal við að varðandi það er verið að fara að vinna höfuðborgarstefnu og hún hvatti okkur eindregið Akureyringa til þess í rauninni að halda okkar málflutningi á lofti að höfuðborgarstefnan á ekki bara við Reykjavík, hún á líka við okkur vegna að við erum nokkuð svona höfuðborg landsbyggðarinnar Norðausturlands. Eða bara landsbyggðina, við erum eini þéttbýliskjarni fyrir utan Reykjavík, eða höfuðborgarsvæði. Þannig ég held að þetta sé eitthvað sem við erum að horfa eini stóri með fjölmenni. En þannig við erum svona kannski eins og ég segi, við erum eini svona virkilega stóra samfélagi fyrir utan höfuðborgarsvæði, þó þetta sé ekki stórt, við erum ekki með 80.400 manns. Þannig að þetta er ekki stórt í stóra heimi, en þetta er svona eitthvað sem þau hvöttu okkur til að velta fyrir okkur þegar þessi vinna við höfuðborgarstefnu færi í gang. Og ég varðandi skal ég sé fýsileika könnuna, þetta er eitthvað sem fer í gang og bæjarfulltrúi Sóli talaði hver ætti að borga kostnaðinn og svo framvegis. Það er eitthvað sem er náttúrulega seinni tíma mál en hins vegar held ég minni mig að jöfnunarsjóður eða einhvers staðar eru tekjur til að þetta er hægt að sækja styrki þegar menn ætla sér að fara í sameiningar eða skoða möguleika á sameiningum að þá er hægt að ef ég man rétt en ég ætla ekki að vera að fullyrða það en mér minnir að það sé til. Þannig að við erum svona, ég bara á þenni líkmáli minni, ég pínlítið svona á skoðunni Sóleyjar að ég veit ekki hvernig þetta fer í nágranna sveitarfélaginu okkar hér í Eyjafirði en ég er samtáð því að þetta sé ágætt tillaga til þess að koma málun á stað og eins og ég byrjaði málum þetta á orðinu til alls fyrst. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Guðmundur Baldur Guðmundsson í loki máli sínu, næst tekur til máls Gunnar Gíslason bæjarfulltrúi. Forseti ágætu bæjarfulltrúar, takk fyrir fínar umræður. Oddviti Vinstri grænna spurði á hann hvort að við værum ekki alveg örugglega með henni, skildum ekki hvað var að fara og ég verið að segja nei. Ég skildi ekki neitt. Bókstaflega ekki neitt. Málið er náttúrulega það
Hér erum við fyrst og fremst að tala það, að óska eftir samstarfi. Við erum ekki að gera neitt annað. Við erum að biðla til sveitarfélagana, við erum að sýna ákveðið frumkvæði vissulega af því að reyna að hafa áhrif til þess að koma vekk fyrir lögþvingun. Ef við tökum ekki frumkvæði, hver á þá að gera? Spyr ég. Það því að bæjarfulltrúi Guðmundur Baldvin kom inn á áðan að tekjur Akureyrarbæjar væru talsvert lægri per íbúa heldur en í hinu sveitarfélaginu. Það er líka rétt að benda á það að hlutur jöfnunarsjóðs í tekjum annarra sveitarfélaga á svæðinu er miklu hærri heldur en hjá Akureyrarbæ, svona almennt séð. Og það hefur að sjálfsögðu áhrif. Þannig að það spilar inn í þetta. Varðandi það sem bæjarfulltrúi Ólína Freysteinsdóttir kom inn á áðan, þetta með mannlega þáttinn, það skiptir hann að sjálfsögðu miklu máli. Ég fór aðeins í það en ekkert mjög djúpt áðan. En það sem að bæjarfulltrúi Ólína er að nefna sem dæmi, þetta með Alzheimer-deildin á Seyðisfirði fyrir allt Austurland, það er ekki ákvörðun sem er tilkomin vegna sameiningar sveitarfélaga. Þetta er bara ákvörðun sem er tekin af ríkinu. Vegna þess að eitthvað húsnæði stendur ónotað og menn geta nýtt sér það á þessum stað og það er náttúrulega kannski erfitt að vera á Seyðisfirði í vetrartíman miðað við þá færð sem er þar og erfitt að komast á Þarrandugötum. Það er bara gott dæmi um það hvað þarf að gera þar. Það vantar bara göng. Og við náttúrulega stjórnum þessu ekki með minni eða stærri sveitarfélögum. Þetta er bara eitthvað sem við ráðum ekkert við og kannski ráðum við enn síður við það vegna þess að við erum svo dreifð. Þannig að þetta kemur einhverjum ekki við einhver staðar en öðrum við og þá er sá litli bara eitthvað á vælandi og hinir skipta sér ekkert af þessu og fyrir vikið verður þetta bara svona, þið vitið, svona mjóróma væl einhver staðar út í buska. Í staðinn fyrir að við erum hérna bara með þetta sterka hérna, vöknuðu þið nú. En ég bara tek þetta sem dæmi, sko. Við þurfum stundum á því að vera sterkari. Þetta með rafrænu þjónustuna snýst ekki það að allt sé hér inn á Akureyri og allir geti sótt hingað. Nefnilega rafræn þjónusta býður upp á það að störf er ekki háð staðsetningu. Það skiptir nefnilega gríðarlegu máli. Þannig að við getum verið að dreifa störfin hér út allt. Svo er annað í þessu. Af því að ég var að ræða þessum hættuna því að við drögum úr stjórnsýslunni og setjum í annað. Það er ekki endilega hlutur sveitarfélagana að vera að skaffa störf í þeim skilningi. Við verðum ekki sjálfbær á meðan að við fjölgum alltaf störfunum hjá sveitarfélagunum og þeim fækkar annars staðar. Það er alveg gefið mál, þannig að við þurfum á því að halda að fjölga störfum sem skila tekjum. Ég er bara sannfærður það að þó atvinnuþróunarfélögin séu góð í sjálfu sér, þá eru þau ekki jafn sterk og ein eining sem er að vinna einhuga og einbeitt að því að koma á ákveðnum atvinnutækifærum og efla þau. Vegna þess að flest það sem atvinnuþróunarfélögin er að gera þarf þá að fara í gegnum sveitarstjórnirnar. Þetta er flókin stjórnsýsla, maður fyrir að pæla í því. Þannig að ég er alveg sannfærður það að þetta er eitthvað sem að menn ætti svona að hafa í huga. Svo nefndi bæjarfulltrúi Sóley þetta með velferðarþjónustuna, það lægi einhvers staðar að baki í þessum pælingum. Nei, það liggur ekkert að baki í þessum pælingum. Þetta skiptir máli en liggur ekkert að baki vegna þess að þjónusta við aldraða og veika er almennt séð á höndum ríkisins en ekki sveitarfélaganna. Þannig að það skiptir í sjálfu sér ekki máli hvar þú býrð þannig, það er ekki málið þannig, heldur að þetta ákvörðun ríkisins sem er með þessa könnu nema þá öldrunarheimili hérna á Akureyri sem er okkar könnu, en að öðru leyti er það ekki hjá sveitarfélögunum. Og það sem að ég vildi nú bara sagt hafa er það, að því að von er ekki aðferð, það þýðir ekkert að sitja bara og vona og bíða, það hefur aldrei reynst vel. Þá eigum við að stíga fram og skoða okkar mál, hafa ákveðið frumkvæði, stýra eins umræðinni við á öllu svæðinu,
Við eigum að hafa frumkvæði að stýra umræðinni, vera tilbúin. Jú, þetta skal örugglega kosta peninga. En þeim peningum ekki bara ágætlega varið, vegna þess að þó að verði ekki sameining, þá væri við þó búin að greina vel tækifærin, kostina, gallana, við getum fyrir að vinna með gallana og styrkja kostina og styrkja þar með undirstöður þá atvinnuþróunarfélagana eða það verið niðurstaðan að sameinast ekki neitt og hefðum þá bara í höndunum miklu betra tæki til þess að vinna okkur áfram inn í framtíðina. Vegna þess að það er ákveðin heildarsýn og heildarstefna sem við þurfum að hafa í þessum málum. Ég mæli ekki með lögþvingun í þeim skilningi, en kannski kemur að því á einhverjum tímapunkti, en eins og ég nefndi í upphafi máls míns, þá hefur sveitarfélögum fækkað stórkostlega síðan 1990. Og það er yfirleitt í kjölfar sameiningar umræðna sem hafa farið af stað. Í mörgum tilvikum illa undirbúina. Það sem ég er að leggja hérna til er að undirbúa þetta. Ræðum það til dæmis, vegna þess að það er eitt stærsta tilfinningamáli. Á að vera skóli á Þelamörk, Hrafnagili, Valsárskóla og Saflaströnd. Akkur ekki? Akkur ættum við að leggja þessi skóla niður núna? Akkur ættum við ekki bara horfa á þetta sem kost að geta boðið upp á mismunandi kosti? Hvað er það sem kallar á það í sjálfu sér? Það er ekkert. Ef að fólk vill það. Ég veit að það væri sumir í þessum skóla sem vildu gjarnan kannski verið í skólinn og Akureyri og svo öfugt. Akkur ekki að bjóða upp á það sem sveitarfélag. Það er ekki hægt að bjóða upp á kosti. Við þurfum ekki endilega að spara þar ef menn er að fara í þetta að spara. Ég segi við erum ekki að fara í þetta til spara, við erum að fara í þetta til að nýta fjármunina betur. Og það er eitt sem ég þoli til dæmis ekki, og ég veit að fleiri gera það hérna inni. Þegar einhver stétt fer fram á launahækkanir í sveitarfélögunum, þá byrjar söngur. Við höfum ekki efni á þessu. Sveitarfélögin fór á hausinn. Hafið þið einhver tíma heyrt ráðherra eða þingmann tala með þessum hætti? Ég man ekki til þess. Það er nokkuð tíma komið til tals að ríkið fær á hausinn. Ég skil umræðin á þann hátt að sveitarfélögin standa frammi fyrir því vissulega að kostnaður fyrir umfram tekjur og við getum ekki hækka skatta. Við gerum alveg grein fyrir því. En við getum hækka sértekjur. En við getum líka búið okkur, ef við erum stærri og öflugri, til meira svigrúm til að mæta hinn á þessu. Ég held hreinlega að við erum að hætta að tala um það að við hefum ekki efni á hinu eða þessu því að við förum ekki á hausinn við það að einhver ein stétt eða 2 eða 3 eða 4 hækki í launum. Það er bara ekki þannig. En þetta er vand með farin umræða. Ég held að við ættum að horfa á þetta þannig að við stöndum frammi fyrir verkefni sem við þurfum að leysa. Ég held það. Og nálgast þetta á jákvæðan hátt. Og ég er bara algjörlega sannfærður það að vandinn í þessari umræðu snúist meðal annars stærð sveitarfélaganna og hversu öflug eða veik þau standa. Það sé kannski málið. Ég þakka fyrir umræðuna og ég bara hvet til þess að við förum í þessa vinnum þetta skipulega og þannig að við sjáum einhverja afurð út úr þessu. En ég get alveg tekið undir það sem sagt var hérna áðan, held bæjarfulltrúi Sigurjón, það breytist ekkert við það að sameina sveitarfélag. Sameiningunni hlýtur að fylgja einhverja breytingar þá að öðru leyti og það er það sem svona fýsileikakönnun á til dæmis að vinna út og greina. Takk. Bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason er lokið máli sinu, næst tekur til máls bæjarfulltrúi Ingibjörg Ólöf Ísaksen. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Það var ansi margt komið fram hérna í umræðinni í dag varðandi möguleikann á samningu sveitarfélögum
meðan þessar fýsileikakönnun þessar bókun sem bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason lagði fram. Ég hef nú verið í þeirri stöð og ég hef setið í sveitarstjórn í litlu sveitarfélagi. Og ég hef heyrt umræðuna sem á sér stað þar þegar stórt sveitarfélag líkt og Akureyrarbær hefur verið að ræða sameiningar. Þannig að ég skil þeirra hlið líka svolítið, allavega minnst okkur hvernig hún var þarna fyrir nokkrum árum síðan, og vil tala svona aðeins út frá eigin reynslu líka sem fulltrúi í minna sveitarfélagi. En möguleikinn í rauninu sem ég sé hann varðandi sameiningu sveitarfélagi, það er að kanna kosti og galla við þetta og taka samtalið eins og bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason er að leggja fram, sem er bara gott og gilt og ég held sé bara mjög hollt að taka þessa umræðu. En við verðum samt sem áður líka kannski að skilja og vera tilbúin til þess að vinna úr því að fólk sýni andstöðu við breytingar. Og þá veltir maður fyrir sér af hverju eru sveitarfélögin sem minni sveitarfélög hrædd við eða hreinlega vilja ekki sameinast stærri sveitarfélög. Þetta er auðvitað fyrst og fremst líka tilfinningar. Þetta er tilfinningarlegs eðlis. Það er samanburður, þú veist, valkosturinn að vera bara áfram, eitt og sérstætt er betri, þeim finnst það betri valkostur heldur en sameinast okkur. Þau geta rekið sér sjálf, það er ekki hvati vegna þess að þau hafa það fjármagn til þess að geta staðið á eigin fótum. Þau finna það að það eru völd og áhrif sem eru í hættu og það er bara lítill vilji til breytinga, en fyrst og fremst er það kannski að það vantar trausti á milli. Það er ágætt samstarf á milli sveitarfélaga, allavega er það mín upplifun, en það er svona spurning hvort trausti sé til staðar. En fyrst og fremst eru þetta bara formulega viðræði góðar til þess að kanna þetta og byggja upp þetta traust. Kanna kosti og galla við þessar sameiningar. En nú tala ég bara út frá íþróttafélögum, því að nú erum við með fjöldan allan af íþróttafélögum hérna í bænum. Við höfum hvatt til sameiningar að litlu íþróttafélögin gangi inn í stóru íþróttafélögin hafa sýnt vilja til þess. Alveg svo ég man ekki hver kom að því hérna áðan að fyrst er allt þetta sína vilja og við sem tilbúin til samstarfs, það var bæjarfulltrúi Sóley Björk sem kom að því. En það hefur samt ekkert gerst. Vegna þess að litlu íþróttafélögin, þau sjá ekki hag sinn í því að sameina stóru félögin. Þau eru hrædd við einmitt að stóri bróðir komi og gleypi þau. Og ég held að við þurfum einmitt að skapa þennan grundvöll, þetta traust og fólk eða sveitarfélögin minni sjáu kostina við það að sameinast stærri sveitarfélögum. Varðandi lögin þá einmitt get ég tekið undir orð hérna bæjarfulltrúa Sóley Bjarkar að það er oft erfitt þegar það koma þvinganir að ofan. Þá, þú veist, ég held að það sé mun erfiðar að sameina sveitarfélög þannig því þá er fólk, þú veist, þarf það að gera það en sér ekki kostina við að sameinast. Frekar reyna að taka samtali og aðeins hverju það skilar okkur. Eyjafjarðarsveit, nú höfum við talað hjóla- og göngustíginn hérna á milli Akureyrarbæjar og Eyjafjarðarsveitar og það er einmitt eitt verkefni sem við getum mögulega tekið upp varðandi samvinnu á milli sveitarfélaga. Þetta er nú yfirleitt, allavega það er ekki til fordæmi fyrir því að sveitarfélög taki sameiginlega þátt í svona kostnaði. Heldur er að Vegagerðin sem styrkir hvert sveitarfélag fyrir sig. En við höfum nú svo sem séð það að það eru Akureyringar sem nýta stíg alveg mikið ef ekki meira heldur en Eyfirðingar, þannig að það er líka öryggis sjónarmið og þá er bara spurning hver er okkar vilja að taka þátt í þessu verkefni. Erum við tilbúin til þess að sýna samstarfsvilja? En það á nú eftir að koma í ljós síðar. Já, með nokkra punkta hérna. Varðandi, það er allir búinir að enda þetta hérna á voðalega fleygum orðum, en sem ég vil koma fram hérna er að ég er tilbúin til þess að styðja þessa bóku varðandi fýsileikakönnun því mér er bara mikilvægt að taka samtalið, kanna kostin og gallana og geta þó tekið ákvörðun út frá því. En það hafa allir verið að ljúka hérna margir á mjög háflegum orðum. Þannig ég ætla að tala að við verðum bara átt okkur því að breytingar er ekki að sama og þróunarframfarir. En það verða enga framfarir eða þróun, það er allavega ekki hugsanlegar án breytinga. Og bæjarfulltrúi Preben, við förum fram í fjörð. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Ingibjörg Ólöf Ísaksen hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls bæjarfulltrúi Preben Jón Pétursson. Bæjarfulltrúar, forseti.
Mér finnst það bara svo skemmtileg umræða. Ég get verið einn kvöld með flokks við fyrir að ræða þetta. Það komið upp alls konar vangaveltur upp í huga manns þegar maður byrjar að ræða þetta og fyrir svolítið heyri skoðanir fólks og svona einmitt. Og ég heyrði á hann að margir væri hræddir og var gaman að hlusta á bæjarfulltrúa Ingibjörgu þegar menn voru að tala óttan, tilfinningarnar. Þetta nefnilega allt saman í hausnum á okkur. Það er eiginlega versta sem gerist í framþróun þegar maður bindist einhverju dauðum hlutum, tilfinningarlegu böndum. Þá endum við bara öll þessu Bjartur í Sumarhúsum. Það var búið að skera, hann fekk Nóbelsverðlaun fyrir þessa bók og hann var að gera grín að okkur. Við bara föttum það ekki. Við höldum bara áfram. Miðstýring. Sumir bara, það fá bara skelfingasvip þegar kemur miðstýring. Þetta er eins og bara, ertu á móti hagvexti? Við erum að tala hvað erum að tala í miðstýringu? Miðstýring ekki endilega alltaf vond. Stundum þarf það bara að gera. Lögþvinganir, ég ekkert svona skítrættur við lögþvinganir eins og ekkert svona tilfinningar hrættur við þetta. Því við erum oft bara komið með ranga sýn á hlutina. Oft þarf maður bara að fá lánaða greind og hringir í vin. Ég kannski í ruglinu, hvað finnst þér? Því hann horfir á hlutinu öðrum augum og segir, já, þú ert í ruglinu. Það skynsamar að gera þetta svona og svona og svona, því maður alltaf tilfinningar tengdur hlutunum. Það væri gaman að sjá þróun á sveitarfélögum ef við myndum bara, ef við ættum settu lög að sveitarfélög fengi 50% af útsvarstekjum þar sem vinnan unnin. En ekki þar svo átt heima. Þar sem atvinna verður til, þar sem verðmætin verða til. Það væri gaman að sjá hvernig útliti væri á sveitarfélögum þá land allt, eða þið fengi þá ekki þessi útsvar sem þeir eru ekki að búa til. Það kannski alltaf þessi munstur. Sumum til bóta. Þannig ég held að þessar tilfinningar náttúrulega fyrst og fremst stóra málið. Og svo dettum við svolítið oft í það að gera fólki upp skoðanir. Nei, veitu það, þeir eru út á Svalbarðseyri, þeir munu aldrei vilja sameinast okkur. Höfum við spurt þá? Hafa þeir kosið það? Höfum við farið í umræðu með þá? Ég held að við verðum við sem sveitarfélag Akureyri og ég er bara algjörlega sammála Gunnari þar að við eigum að leiða þessu umræðu. Og þetta aftur að koma ykkur frá speki. Við eigum að fara bara óttalaus og auðmjúk inn í þessu umræðu. Með skynsemina leiðleysi. En það getur bara verið gott að við gera það. Því við þurfum á þeim að halda. Bæjarfulltrúi Sigurjón kom inn á góðan punkt á það. Ef við hefðum sameinast fyrir kannski 15-20 ára síðan, það væri búið að vinna öðruvísi að skipulagsmálum hérna hjá okkur. Ég er líka vissum að það væri búið að vinna öðruvísi að mörgum öðrum málum. Þetta eru bara okkar eigin girðingar. Og ég held að við höfum að kannski bara best að kjósa fyrst. Og hvort við eigum að fara í þessar rannsóknir eða hvað, hvort að sveitarfélögin vilji það. Það er kannski ekki eins dýrt að gera samlega sveitarfélögum kosningum. Eigum við að fara áfram í viðræður og skoða kost og galla þess. Ég hvet okkur ennþá til og sannarlega til að leiða þetta. Ég held að við verðum að gera það. Hínum mun ekki gera það. Takk. Bæjarfulltrúi Preben Jón Pétursson hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls bæjarfulltrúi Sóley Björk Stefánsdóttir. Forseti ágætu bæjarfulltrúar, ég ætlaði nú svo sem ekkert að fara að lengja mál mitt neitt hérna sérstaklega, nema ég fjallast aðeins hendur þegar bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason viðurkenndi hann ekki skilið neitt að þessi ég sagði. Og ég sagði að ég ekkert að fara að útskýra þetta neitt betur, en svo kom bæjarfulltrúi Ingibjörg með þessa frábæru líkingu einmitt íþróttafélögin sem einmitt þetta, við erum með 2 stór íþróttafélög hérna í bænum. Okkur finnst einboðið að sameina litlu félögin stóru félögunum, en eftir þess ég best veit þá má ekki, það er allavega eftir því sem skilst besta leiðin til að hleypa mörgum fjölskylduboðum upp í háaloft að tala sameiningar stóru íþróttafélagana 2.
Og það nefnilega málið, það ótrúlega einfalt að vera sko stór, eða sem sagt, já, vera stór og, og vilja þessi litli sameinast manni. Og það bara það sem ég að benda á og ég veit að sumir skildu það, að að það bara þetta vægi og þetta valdamisræmi og þetta stærðamisræmi sem vandinn í þessu og það var einfaldlega það sem ég vildi benda á og ég veit ekki þetta ekki í hug neinn svona fleyg orð til að segja að lokum en sko, þú veist, en einhvern veginn finnst mér heldur ekkert sérstaklega fleygt að koma og segja, heyrðu, við erum búin að athuga málið og við erum búin að komast að því að það rosa gott fyrir ykkur að sameinast okkur. Þú veist, mér finnst það bara einhvern veginn eins og það muni ekki virka mjög vel. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Sóley Björk Stefánsdóttir er lokið máli sínu. Næst tekur til máls bæjarfulltrúi Sigurjón Jóhannesson. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég held að þetta sé einmitt málið að eða kannski misskilningurinn. Út úr svona könnun kæmi kannski ekki endilega að allir ættu að sameinast okkur, Akureyri. Það geti komið út að hin sveitarfélögin ættu að sameinast. Það getur vel verið að þau eigi meiri hagsmuni saman og getur það síðan samið við stóra sveitarfélagið. Og þá yrðu kannski stæðu sveitarfélögin meira á jafnréttisgrunni. Ég held að það sé, við mögum ekki láta þetta blinda okkur sína, við séum að þvinga minni sveitarfélögin til að sameinast okkur og það sýnir sagan, til dæmis í þessu kosningu sem voru víst 93, ekki 91 eins og ég sagði áðan, að í kjölfar þeirra þá sameinuðust sveitarfélögin fyrir norðan okkur. Og áður höfðu hrepparnir í Eyjafjarðarsveit sameinast í eitt sveitarfélag. Það voru örugglega tilfinningamál og átök hjá einstaklingum. Ég held að fólk sem býr þar í dag sjá ekki eftir því. Og þar er ég að segja að það getur vel verið að það er ekki, ég held að sé ekki til lögum sem segir að sveitarfélög þurfa að vera landfræðilega samfelld. Kjalarnes tengist ekki landfræðilega við gömlu Reykjavík. Grímsey og Hrísey, það er enda sjór á milli. Þetta eru eyjar. Grímsey er ekkert nálægt Akureyri, miklu nær Siglufirði eða Þingeyjarsýslunni í loftlínu. Það voru frekar samgöngumálin sem skiptu þarna máli að þeir sameinuðust og kannski önnur vandamál sem hefðu komið upp í fjárhag þessara sveitarfélaga. Þannig að svona könnun, við forðast að gefa okkur niðurstöðuna, að við séum að ákveða að við ætlum að fá þetta fram. Ég gat ekki skilið tillögu Gunnars þannig, það er bara að vera að fara í þessa könnun eða bjóða upp á hana. Það getur vel verið að við fáum bara afsvar frá einhverjum öðrum sveitarfélögum, þeir hafa engan áhuga á þessu. En þá held ég að það sé bara gott fyrir okkur að vinna þessa vinnu, kann þetta og hvort þetta sé fýsilegt, eins og var nefnt hérna áðan, að og ef þetta er allt galið, þá hættum við bara við. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Sigurjón Jóhannesson hefur lokið máli sínu, orðið er laust. Eiríkur Björn Björgvinsson, bæjarstjóri, hefur beðið orðið. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, ég ætla að lengja þess umræðuna. Aðeins að fá að koma inn í þessu umræðu. Ekki síst vegna þess að hún er mjög áhugaverð. Hún hefur ekki verið mjög lengi hér allavega í þessu sveitarfélagi en svona bara til þess að fá miðla því að aðeins að ég hef nú verið svo heppinn að fá tækifæri til þess að taka þessu umræðu svona á mínum fyrstu dögum sem bæjarstjóri, það er að segja austur og héraði, það sem voru einmitt sameiningar og einmitt að því að bæjarfulltrúi Prepin kom að því hér áðan og þegar hann fór sem lítið barn, eða allavega sem barn, hvort það var lítill eða stór, í austur og hérað að þá fannst honum skrítið að Fellabær og Egilsstaðir væri ekki í sama sveitarfélagi. Við sem erum alveg upp í Reykjavík höfum aldrei skilað okkur Seltjarnarnes og Reykjavík sé ekki sama sveitarfélagi. Þannig að það eru víðar á landinu sem eru einmitt svona
maður skilur rauninni ekki landfræðilega sér akkur er ekki búið að ganga til sameiningar. En umræðan sameiningu sveitarfélaga, hún hefur mikið snúist það að efla sveitarfélögunum til þess að þau geti tekið sér fleiri verkefni og það hefur svolítið litað umræðana og það er einnig sá fókus sem ég langar aðeins að koma inn á því hann hefur ekki verið mikið ræddur en þó aðeins af bæjarfulltrúa Gunnari hérna áðan. Og vegna þess að hérna í byrjun árs 2012 að þá voru tekin í hérna gildi ný sveitarstjórnarlög sem voru undirbúningun af þeim lögum voru unnin af sveitarstjórnarráðherra á þeim tíma en þá var líka skipun nefnd til þess að vinna að hérna tillögum varðandi þessa efla sveitarfélögin og niðurstaðan úr þeirri vinnu var meðal annars að það væri eðlilegt að flytja verkefni málefna aldraðra, heilsugæslu og heimahjúkrunar fyrst til sveitarfélagana og þetta er 2012. Á þessum tíma þá rak Akureyrarbær málefni aldraðra, heilsugæslu og heimahjúkrun. Ástæðan fyrir ég er að minnast á þetta er svo að það kom líka fram í könnun sem var gerð á þessu sama tíma þar sem að allir sveitarstjórnarmenn voru spurðir og reyndar allir þingmenn líka svarhlutfallið var 54,4%. Mér líður svolítið eins og bæjarfulltrúi hérna Njáll hérna núna að fara að vitna í þessar prósentölur, að þá kom fram að sveitarstjórnarmenn sjálfir legðu mikla áherslu á það að koma málaflokki aldraðra, heimahjúkrunar og heilsugæslu til sveitarfélaga. Hvað hefur síðan gerst hér hjá okkur sem að vorum reynslu sveitarfélag og síðar er rauninni með þjónustusamning við ríkið að heilsugæslan er farin frá sveitarfélaginu, heimahjúkrunin líka og við höfum talað fyrir því að öldrunarþjónustan fari aftur til ríkisins. Þannig hvar erum við stödd í þessari umræðu og ég ætla ekki að fara að blanda mikilli pólitíki inn í þetta, alls ekki, en við óskuðum eftir því og tókum viðræðu við stjórnvöld, við ríkið og heilbrigðisráðherra einmitt þessa stöðu að við gætum einfaldlega ekki staðið undir því að reka þessa þjónustu því við höfðum ekki til þess tekjustofna. Og þar erum við verðum að taka það inn í umræðuna eflingu sveitarstjórnarstigsins og það að sameina sveitarfélög. Við getum þetta ekki nema að það sé tryggt að við höfum tekjustofna til þess að standa undir þjónustunni sem við þurfum að veita. Við getum ekki einu sinni staðið undir þjónustunni í dag. Þannig að hvort sem við þurfum kvartandi við því að okkur vantar alltaf peninga, það verður bara staðreynd vegna þess að við getum ekki veitt alla þá þjónustu sem á okkur er lögð. Þannig að þó við ræðum það að vera að fara alltaf á hausinn, að þá er það líka þannig að sko ríkisvaldið setur okkur líka í þessa stöðu að við erum endalaust í rauninni í leiðin á hausinn, að sveiflast á hausinn vegna þess að við fáum ekki fjármagn. Aðeins umræðuna lögþvingunina, þá er einn punktur sem ekki verið nefndur hérna, mér langar að koma inn á hann. Það eru þau sveitarfélög sem að stundum í daglegu máli eru kölluð landsvirkjunarsveitarfélögin. Það eru fullt af sveitarfélögum sem eru mjög fámenn sem hafa engan áhuga á sameiningu við stærri sveitarfélög, einfaldlega vegna þess að þau eru tekjulega mjög sterk og mjög öflug. Og af hverju ættu þau að vilja sameinast stærri sveitarfélögum? Það hefur ekkert með landfræði að gera, það hefur ekkert með fjölda að gera, það hefur bara með það að gera að það er ákveðin mismunun hjá okkur vegna þess hvernig farið með tekjur á milli sveitarfélaga. Þannig að í umræðunum lögþvingun þá er hugsanlegt einmitt vegna þessa að það þurfa að skoða einhverja leiðir í því að setja einhvers konar lágmark meðal annars út af tekjustofnum sveitarfélaga. Af því að hér var líka minnst á að fara í þessa könnun og sem ég held að sé bara mjög skynsamleg, að þá vek ég athygli bæjarfulltrúanna því að ég fletti bara upp á netinu og þið getið fundið það líka að á vef Jöfnunarsjóðs sveitarfélaga er talað vinnureglur frá 18. apríl 2008 þar sem að sveitarfélög eru studd með framlögum vegna könnunar á hagkvæmni sameiningar. Takk fyrir. Bæjarstjóri Eiríkur Björn Björgvinsson er að lokið máli sínu, orðið er laust. Bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason hefur beðið um orðið.
bæjarfulltrúi, forseti ágætu bæjarfulltrúar. Ég vil að fyrst að nefna dálítið sem að bæjarfulltrúi Sigurjón gleymdi. Það var það að Akureyri var til úr 2 sveitarfélögum, ekki satt. Akureyri og síðan sameinaðist hluti af núverandi Hörgársveit Akureyri, það segja Glerárhverfið. Það var ekki hluti Akureyri hér á árum áður. Það gengi bara býsna vel, ekki? En aðeins bara örstutt út frá orðum bæjarstjóra rétt á það. Þetta nefnilega alveg hárrétt sem að kemur inn á þarna. Af hverju skyldu sveitarfélög sem hafa bara góðar tekjur vera að sameinast einhverju starra sveitarfélagi? Eins og þau standa ágætlega undir þeirri þjónustu sem þau að veita. Kannski ástæðan sú. Ég ætla bara að taka 2 dæmi. Í sveitarfélagi eru skatttekjur 740.700 krónur á íbúa á síðasta ári. Af þeim eru 280.000 á íbúa úr jöfnunarsjóði, eða 37,9%. Í öðru sveitarfélagi eru tekjur á íbúa 892.800, meðan það eru innan við 700.000 á Akureyri, en af þeim koma 393.500 krónur úr jöfnunarsjóði, eða 44%. Það segir sér náttúrulega sjálft að þarna erum við búin að búa til kerfi sem í raun og veru heldur þessu uppi og heldur þessu kerfi sjálfu sér við. Og ég ætla ekki að gera lítið úr því. Þetta líka staða sem að þarna sveitarfélög að ræða sem hafa orðið til og fleiri smærri og ég ætla ekki að gera lítið úr þessu. Þetta hluti af því sem við erum að fást við. Og það alveg hárrétt að ef okkur tekst ekki að snúa þessu við og vinna þetta sameiginlega og finna lausn sameiginlega, þá kemur náttúrulega aðeins lögþvingun, hvenær hef ég ekki hugmyndum, en í Danmörku til dæmis að þá settur þetta 20.000 íbúa mark á sveitarfélaginu ef ég man rétt og þetta bara heilmikið mál á sínum tíma. En þeir unnu úr því. Og það nákvæmlega það sem við þurfum að gera, en ég bara ítreka aftur, þetta ósk samstarf, þetta ekki verið að krefjast eins né neins og sveitarfélög ganga algjörlega óbundin af öllum á allan hátt inn í það samstarf og annar bara vilja það að gera þessa könnun. Eins og ég sagði líka, þetta getur komið okkur vel á margan annan hátt. Og ég sjálfur var oddviti í litlu sveitarfélagi, ég veit alveg nákvæmlega hvernig stjórnsýslan gengur fyrir sig í slíku sveitarfélagi. Hún getur alveg gengið á meðan hún ekki of mikil og meðan að verkefnin ekki of mörg. Það alveg að hreinu, en hún snúin. Takk. Bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason hefur lokið máli sínu orðið laust. Þá ætla ég að lesa upp bókun Gunnars Gíslasonar bæjarfulltrúa sem var lögð fram í ræðu hans. Aftur, bæjarstjórn Akureyrarkaupstaðar samþykkir ósk eftir samstarfi við önnur sveitarfélög í Eyjafirði að gera fýsileikakönnun á sameiningu sveitarfélaganna í eitt sveitarfélag. Þá jafnframt skoðað hvort aðrar sameiningar þyki fýsilegri í ljósi aðstæðna. Lögð áhersla á að öll sveitarfélög gangi óbundin til þessari könnunar, en bæjarstjórn telur mikilvægt að taka umræðuna og skoða kosti og galla að standa málefnalegri umræðu meðal íbúa á svæðinu. Þessi geta stutt þessa tillögu, þessa bókun, þess að gefi merki. Níu, sem á móti, þess að gefi merki. 2 sem mæntanlega sitja hjá, 1 fjarverandi og 1 sem situr hjá. Það bókað.